Seta shop jo. Hangkoko masai telo to. Ladak ke arnam atum ajel tho do, latum halaso hedi kechokche aphan kebeng labangso ajel lo tho do. Okay, dodam ta tho. Iphone. Dak la do jo. Akhor buji je lake ketok, pini halaso ketok tekang do jo. Akhor tho lo si, dei si. Pot ta la jo. Lahai ta shop halaso ta Proboho masai tel ende desi. Hai bang halaso mondir ani jok tahai pu laso apotsi lahai ahormu abang ke dokok lo. Along lahai anta halaso aita lo, halaso te hako aita chet side lo jo. Lahai kevan kalo hako aita chet side lo. Pu pan ta lahai jo ta hai ta hako kothala bangso mondir hedi bangso mondir lo. Design bonai pon ta do etai. Lapu ke abang lo, lapu nat abang ke aphu lo. Si hapu na isi a-gate dolo, lapen lapu nat tame isi a-gate dolo, pu isi a-gate dolo, pu hedi kedam tovar ya. Kadokave sitame pangthek pape tha lake ingnar jo dolo tum. Hello guys, kachang Karbi Anglong kelang rat do-an, jasemet pet pini abang ke nanglitum aphan asorom, Borgonga asorom. Bangso adim along kopipi, seta atum theklong jema lake nang paklang ponpo. Jasemet pet ladak ke hako British ahut hedi mondir nangkeman cheng adim lo, hala Kasi Ganga pen hedi, hala Kai Ganga pen, hala bangso adim asonthot lo. Lasi lahai ahormu hakoko abarim ahormu dopik la. Lasi kadokave aphan sitame neli nang paklang ponpo. Lake jasemet pet lasi lake arlong de, kadokave ta theklong lake arlong kali, ingnar do tum. Ingnar, Ganesh lo. Lalo do tum ta de details nang hai ta hakoko kothala bangso mondir hedi, labangso mondir along kaselam ahormu side lo lahai ke. Oke, parlong labe, arlong side lo ya no. Lahai ta lo la bokren ta lo. Acher bet et lo non abang ke halaso ahut. Pangthir abang kave ajoine ma hedi. Phangno et lo. Jo, ladak tame lo paklangpo labang ke jo. Design bonai pon ta do et la jo. Arnam ahormu pinak pulo. Labang ke Ganesh. Maka phu Ganesh ta do atum jo. Ke ingnar. Lapu ke abang lo, lapu nat abang ke aphu lo jo. Lapu ke aphu lo. Jo. Mondir ke lahenlo jo. Mondir ke lahenlo. Jo. Lahai anta ekdom cherbet aphrang aphrang ahormu side lo. Lapen lang meme me dopik. Asurit meme. Lahai jo anta jo. Amen do het le lahai jo anta amen do lap le jo. Arnam symbol side lo, lahai ke arnam aphoto lo jo. Arlong et lo non abang ke. Dak ta lo, ladak ta lo jo. Lahai ta lo jo. Kaselam kali lo ke. Hakoko pen parlong ahormu lo. Lahai ta shop arlong cheplang et lo jo non abang ke jo. Non abang ke arlong cheplang lap lo kadokave ta jo. Lamso le don atum lahai British hala hakoko ahormu side lo. Lahai anta lo, lahai arlong dopik anta dak. Jo. Pirthe pen amatsi ladak ko-an lo ho jasemet chiri kethini pakedoji labangso angbong alongsi lahai ahormu dolap lo. Ko asurit meme dopik lo, pano paklang ponpo neli. Ari ta jo mir ang-e thipli lang mepik. Lapen ladak ta do jo. Dak ta murti side lo. La hakoko ahormu lo. Arlo an paklangpo. Hakoko murti side lo jo. Biren lo lahai ta halaso ahut amondir along ahormu lo, hala angsong a-design bonai lahai ahormu lo. Itir ahut la kisomar atum la pap keklem dokok ajoine amatsi putel hedi, arnam atum pukangdak lo. Pukangdak amatsi phangno-ik dak lo ladak ke. Non ke ahormu lahai an. Lahai ke cement pen ke bonai kali lo. Arnam atum si hakoko kaselam ahormu lo British ahut. Ahormu paklang palo kadokave amat sitame cheng me jodo anang lang thorpo si ning kethe pon lo. Lahai an ta lo jo. parlong lap le. Biren ladak le. Pi ahormu an lo jo. Lake cement pen kebanai ahormu kali dak. Adim ta ladak masa arlong ta dokok ya lo mane, jasemet pen arlong dokok ya hedi. Jo adim a-place ta langmepik an. Garden system ta kaselam pon do. Jasemet pen ladak ke, jasemet pen chowkidar ta do, la karkok karphe aphan hedi, lahai hem kelang atum aphan hedi, la sorkar pen kipi do ladak ke hedi, jasemet pen lahai mondir haihui sitame sorkar pensi kipilo. La sitame labangso arlong ta thepik la neli nung kedo hedi. Laso arlong ke jasemet pen la ta pen nang pirthe cherai chai ya lo laso arlong ta. So thaksi neli paklang pon bompo, laso langmepik dom ya kebanai hedi ya. Line, line, line. Petrol line. Line, line ya. Isi garden hisap ta langmesen lo ta bai hedi. A-place ta langmepik ya. Pu-an ta pirthe arlong side delo. Pu-an ta pirthe pen masa arlong side delo. Adim a-place langmepik ya. Hapu ta isi a-gate dolo, lapen lapu nat tame isi a-gate dolo, pu ta isi a-gate dolo, pu hedi kedam atovar hedi ya. Lasi kadokave first time paklang ponlo, lapen cheng video ta nang lang thor bom sining kethe ponlo. Jasemet pen lahai ahormu ke gahatha atum le ladak kevang long adim ta kali. Lapu nat abang ke hi atovar abang. Hi atovar lo lapu nat gari pen pasang lo soman atum hedi. Lapen lapu nat ke, jo lapu ta arlong do, lapu nat ke arlong thepik do ya. Jasemet pen ladak ason dopik lapen ladak pukhuri do, labangso pukhuri ke hakuko ahut hedi arnam a-ok, a-ok mate hedi, lang a-ok he. Sel a-ok kedo adim lo thoro atum dak ke. Lake sel a-ok kedo adim lo, jasemet pen sel pute kadokave chinilo mate hedi. Amat itir ahut la sining pangphun-ik do tho labangso arvik jangje mane amat laso si chip chipon delo, arnam chipon delo, chipon jui sitame pukhuri kedolang non an sitame, laso pukhuri sitame di nang paklang pu-an ano. Pukhuri ke lahenlo do. Lahenlo ya pukhuri ke, lahenlo hu pu-an pen ya the the pi ara pukhuri hedi. Hu pu-an pen. Lahenlo pukhuri ke compound lo, lake pukhuri compound lo pu pen dak an ya. Pukhuri lo. Halaso labangso pukhuri alongsi kedo lo. Lapen lapu nat ke aphu atum ahem do, ladak ke jasemet pen arnam amurti do-etlo lapu nat ke hedi. Pu arnam amurti do labangso arlong along hedi. Je pana paklang pon hombor ipun po jo place ke pun ala. Arlong thepikpik. Hakuko adim lo. Hakuko lason amondir si la arnam amondir kadokave ta chinilo mate la. Lapen ke la jasemet pen halaso ahut film lo nelo mate ahem. Koson lo akdom design atokra tokra kebanai design do mate hedi, lason athaksi recho atum kedo adim angkoi lason athak asonsi hedi. Ladak ke lahai ahormu si dolo nang mate. Lasi paklang pon bompo cheng video ta nang. Ladak ke arnam atum a-jail tho don atum halaso hedi kechokche aphan kebeng labangso a-jail lo tho don atum pen hedi lapu ke aphrang aphrang kechokche atum hala kebeng beng he. Laso jail lo tho ya. Pu ke mondir lo, pu-an ta mondir lo. Pu-an ta lo. Pu-an ta mondir side delo ya don atum. Neli paklang ponpo, un an ke iphu abang lele lang sitame iphu. Nang padiya nang sita jasemet pen nanglitum sitame paklang nangkoi pon neli paklangpo. Pu abang ke therak ingthir o ning kevang te hedi. Yo. Arlong thepik hanya ke bha rok do ya don atum yo. Ladak lo tho don atum hakuko ahut a-jail lo, halaso ahut a-jail lo tho. Arnam atum la jasemet pen kangtung kangsai adim ladak lo tho don atum. Ok kedo do adim ke ja. Ok kedo adim lo tho. Iphu lo. Dak lo jo. Jasemet pen ke jo. Amen ketok do lake aphu shape lo jo. Lake aphu shape aphoto lo jo. Arlong, lake arlong jo don atum kadokave ta chinilo ke jo, lake kebonai kalilo, ke-ar kalilo. Laso ta isi paklangji akhor do jo. Akhor buji je lake ketok kopine halaso ketok tekang dolo jo akhor do. Lahai an lo don atum paklang ponlo. Lasonsi ketok do jo, lahai ta arnam arlong alongsi jo, arnam symbol lahai do-etlo jo. Lahai ke jo. Kadokave aphan paklang ponlo. Amen ketok do theplo ladak hedi. Hakuko adim lo. Yo, arlong ta thepik an. Lo parlong detlo. Ladak henlo don atum. Yo, pukhuri ke. Jasemet pen lahenlo. Hakuko ladak lo, sel a-ok kedo pu apukhuri lo don atum. Amatsi ahut isi la ipor ahut hedi jasemet pen la arnam atum chepondetlo, athe monit atum ingthir thebom lo mati. Amatsi labangso ok arnam chepondetlo lapusi chepondetlo hang song hedi. Pangphun-iklo tho laso hedi bhari. Pine amyang pong son hedi lapu mihi hedi sonsi chedun-iklo tho. Lahenlo. Lahenlo adim lo neli nangtum paklang ponlo. Akhor le toklo, lake hala ke akhor le tok ponlo. Lahai kan lo. Ke phuse ba photo do tan arjap tan lo bang hedi. Bang arjap tan lo ke. Kaselam kalilo ke lake arlong kadokave ta chinilo ke jo, arlong ke jo. Bhari arlong ke pu jo. Jasemet to arnam ave, arnam ave pu jasemet pet. Ilitum along ke arnam do. Lasi kadokave ta chini nangpo lahenlo. Lake jo. Neli pina theklonglo lake sepa kumlen lo lake. Si arnam ke jasemet pet. Ining along si do lapen ke signboard, symbol ta do ya. Kadokave ta paklang ponlo. Pu ne phi nerep nerai ta theklonglo kadokave ta ya. Arlong, arlong sitame jo thepak pi jo. Arlong isi, ta isi pan ta lo jo. Dak kedo abang dolo, kehon abang dolo. Jasemet pet ladak lapen keso nai chelang abang ta vangpikpik dopik an. Si penang atum keme pon atum si ke-ong, lapen ke kadokave sitame keso asap abang keso mondir keso pute nangtum nanghumri ta chok. Lahai ke sorkar pen kipi latrine bathroom lo. Lahai abang ke alanglitum personal kechikim lo. Ke dak kedo kehon atum lo. Lasi kadokave aphan sitame paklang ponlo jo. Arlong hala ke arlong along pak kethe sto kali hala ke jo. Mane lin athan beng beng de. Thepik an jo. Thepik an jo, bhari along pak ke dak le jo. Aphrang mondir vanlo lake aphrang phrang la joigo. Lake non tame dak ke joigo kechethol hedi labangso adim lo lake jo. Lahai anta sop thaluso ta Probo ahormu side lo jo. Lahai ahormu aphrang bhari mondir pu mati. Lahai ahormu side lo. Lahai anta lo jo. Lahai arlong anta la kejoi arlong kali lahai anta. Sop halaso amondir along ahormu side lo. Lahai ke halaso mondir anijok tahai pu hedi. Halaso ili chinine si. Lahai abang halaso mondir anijok tahai pu laso apotsi lahai ahormu abang kedokok. Dak ke nanglitum ingthir pameme lapen kecho sepik nangji lapen jongsi se se pulo tangte ladak dak keso lok ponlok kathe kathe mane dak ke ingthir pik adim pinak. Lasi jahat tahar atum le dak kevang longji adim kali. Lasi kadokave aphan sitame than pachinilo, nanglitum si ladak nanglangji, nanghumriji lapen nangjuiji lapen keso chelaiji pulo tangte ladak abang ke kecho abang se nangji lapen ke nanglitum hopta irui bana atum se si dak abang vang-ik longji. Lasi adim abang kadokave aphan sitame paklang ponlo, lake lapu Howraghat kedam arut anat kehelo kali Dongmukak. Lasi kadokave aphan sitame pachini ponlo. Lasi kecheng abang jo dana to paklang ponlaplo lapen dolang kisuman aphrang kadokave sitame pangthek pabe tha lake ingnar jo dolo atum. Lapu ke aphu lo, lapu ke aphu lo, lapen lapu anat abang ke, lapu anat abang ke lake abang lo. Atum dei. Along lahai anta halaso aita lo, halaso te hako aita chet side lo jo. Lahai kevan kalo hako aita chet side lo. Ho pan ta lahai jo ta boi tup lo la kangtui jong ka pra aita side lo ta atum jo. Along. Lahai boi thip ta lo. Lahai ta sop. Hako ahormu side lo ta. Okay, to jo pura tovar lo, hala dak, hadak arlong hedi, laso mondir lo arlong hedi, atum dak do, dak bhari pukhuri jo, la nangpina thelon jo. Thepik apukhuri hedi, kadokave ta paklang pon. Atovar kepu ta do, pona sitame do, lapen lapu nephi ta do, lapu anat abang ta do. Lahai ke arlong lo, hala dak arlong lo lahai ta. Kaprek along kalilo dak la. Non neli paklang adim ite labangso adim along arlong lo lahai ta. Laso mondir along arlong lo.